Etia kinaka hoise, etu la incident tu hoile tu, kali tak tu clear thaka nai. Kele mane tu jungle te hoa para, etu manu ke dhori kena, hani kena, rakha para bai, Jalukie police station te arrest kurina rakhi ase. Incident tu as per the report kina kina ase, etu laga tu olop janai dibo ami, ami inquiry kura na ami khan jana tak tu. Tar khan tu kali rati bhat sat khai na, 9 baji olop nubungja ke de rati de. Zinisi, Zinisi kurana ase. Tar tu etu sindri kura ase. Tar thaka time te, tar tu fire te jui dabai na boi ase. Thanda hoa para jungle te. To dusra khan tu sob humai jaise. Nohuma khan bi sindri tu olop dur te nohoi, khali osor te ase. Etu para, etu osor te he, kunba tu ene nohumai na thaki ase, kunba tu humai jaise, kona thaki shukise. To ena thaka tu hoile tu, aro takhan laga etu commander bi huma nai, hoile bi olop tabi dur te ase. To takhan tinjon tu ena kisa kura time te, report hisab te koa tu hoile tu takhan thamasa kurise. Etu sati tar jun para thamasa kura tu, utu manu tu misunderstand kura na, olop gussa uthi kena, jhagara kura bi nohoi takhan, aro tar jun para ena bia kotha koa bi etu bi nohoi, hoile bi ene thamasa kura tu achanak para olai kena, manu tu mari dise tate. Etu para he, tala commander, tai bi ahibole asile, hoile bi Jalukie police station te takhan inquiry kura ase, etu para. To etu para takhan la commander khan tu polai kena, ahai kena, saise, tabi tu etu sabi paise koa para, ena hoina ami khan ke khobor dia para ami khan police station jai kena, ki ki bola ase, etu laga ase. To etu khobor tu ami khan maaf kuri dibi, ami khan ke, hoile bi ami khan etu nijana para, mora tu kuntu para marise, Zinisi para, hoile bi inquiry tu kina kina hoise, ami khan, ami kisa tu nijana rakhise. To kali rati tak te hani kena inquiry kuri kena takhan kura la khobor laga tu ena hoise de, koina ghor manu khan ke ekta janai dia ase. Ami tai la dada ase, koi ase. Aji eneka din log kuribo koi kena janai nai de. Hoile ki la din aise, hoile na paro. Hoile etu hi ase. Koa nishina age te sob hoise. Commander thaki kena tu ki duty tu thake. Etu tu apna para bi bhal para inquiry kuri dile bhal ase. Tai duijun ki la reason te morise, etu hi mangni ase to. Etu clear hobo lage. Etu apna thik thak clear hoi kena dibo lage. Aro etia tai duijun ke morai dise. Aro etia dhuri kena custody te ase koi apna. Okay, thik ase. Hoile bi etu hosa na misa ase, ami khan ahi kena dikha nai na. Hosa bi hobo pare, aro apna hola hoile bi hoi thakibo pare de. Thik dhuri ase koile to tai duijun ke etu lifetime jail tu dibo lage, tai duijun na olai dibo lage. Etu ase de. Ki ki hoile bi. Age te koise, kokai khan para. Aji sipai manu duijun mori ase koa nishina, bishi jun moribo. Action nalole to. Aro moi khan sipai khan sob eneka hoi ase. Dikhi ase, huni ase. Nijor bi suicide kore. Manu ke bi morai de. Nijor suicide kura to eku nohoi etu to. Hoile manu ke morai dia tu eku nohoi. Thik nohoi etu to. Hoile etu duty thaka laga commander tu bi tai ke bi ki kuribole ase, etu tu thik bisari kena tai ke bi dibo lage. Etia sob manu mili kena kam tu kuri jabo, moikhan bi inform kuri thakibo apna ke bi kineka jai ase. Etu hisab te bhal para apna bi etu khan tu seriously etu sai dile bhal ase. Aro koa nishina tai duijun aji tu khotom hoise. Hoile bi tai duijon laga family khan to ase. Etu para tai duijon laga remember nishina family maiki bacha khan tai duijon laga pali bole karne to ki ki hoile bi ekta nohole ekta to aji to clear kori dibo lage. Etu nohoa tak to aro etia sir para bi koise, etu aro mix kori na koise ami. Tai para koa bi normal hi ase na, etia hua nai etu to, etu para ki ki hoile bi etu kam to etu laga ki hoise, age te lui jabole to apni laga kam ase, aro kiman kiman ahile bi apni para hi uthabo, aro apni hi modot kuribo. Etu para apni bi etu to bhabna kori kena, etu para moi ke clear kuri dibi, aro etu clear tak na kurile to moi bi etu to dead body to na uthabo. Eneka rukhi thakibo. Eku nohoi, hapta bi hoibo na. Etu para sound. Mane, nam sam para koi dile tu hoise. Eneka hole tu nahobo. To ami hudibole mon hua tu, etu manu tu, tai duty thaki kene, tai duijon jama hoi thaki kene na, etu ke marise koise na, keme kam ke na. To, khali etu mara he koise, etu keneka hoise? Tai duijon ke mara laga koa. Tai duijon, tahan tinjon sentry thakise, tahan tinjon jui tapai kena boi thakise. Ena hoina tahan tinjon tamasa kuri kena, utu duty kura manu tu mutu khai na thakise. Tamasa kura tu uta kura bishi achanak kura, tahan olop tamasa kura tu mani kena mari dise. Tu tinjon laga bi koa ase. Ami hunia tu, tai marise, eneka koise. Kintu tai duijon eneka hoi kena tai duijon ke marise je hunia nai, itu nimite ekjon he marise, o itu kineka morise, ami etia tu na, beya napabe. Itu ami sida sidi hudibole hudise de, beya napabe. Kintu apuna khan ami koa nisina na, nam sam para koile hoise, itu nohoi. Thik thak safa thaki na, ami khan ke bujai di. Ami khan itu he lage. Ami khan itu he lage. Nohole tu eneka nam sam para kuribo koile tu ami khan, tai khan koa nisina na, ene rakhibo. Morise, mon dukh ase. Apna koa tu right ase. Hoile bi ama khan tu dusra manu khan tu ki jane. Ama khan tu tai thaka para baba ama pali ase, bacha khan pali ase. Ekta hajira hoikena ama khan khilai. Tu morise ene lui jabi koile etu tu nahobo. Apna khan koa tu apna khan laga rule te thaka laga koa ase. Hoile bi tai laga replace tu dibo lagibo. Tai duijon laga tu. Etu nahoa tak tu ama khan tu etu tu accept nakoribo de, ki misa kobo etu tu. Aru apna mukh para koa laga bi nohoi. Bishi bar ama khan heavy hoi kena ase. Written dibo lagibo. Thik ase, NSSB laga kiba ban ase. Eku nohoi. Hoile bi written thakise koile ama khan next year te bi nohobo. Eneka hua na koile maiki bacha khan, family khan tu etu rang rang te birai nisina ase. Etu tu apna khan bi morom nai na ye. Aru apna khan la bacha ase, ama khan jonom kuri na bacha ase, hoile bi ahi kena apna khan la bacha ase. Etu karne tai duijon laga replace tu dibo lagibo. Etu apna khan etu word nai thaka ama khan la uthabo. Yate ami bi ekta kotha kobo. Hoi, department nohole government tu etia ban kurina 3 saal hina aise. Hoile these are extraordinary cases na. Extraordinary case ase de. Etu para moikhan hoile bi kiba ase. Moikhan la nijor nijor kiba nohoi. Ekjon second hand AP la ase, ekjon 10 IR la ase na. Etia Dimapur te ania karne moikhan yate post mortem karne kiba ase. Incident to Peren sub division to ase. To Peren SP khan para report ki khan to prepare kuribo. Enia hoile RIG ase. Tai by mistake para UP te jonom hoi ase na, nohole to ami khan Naga khan laga Naganess na mon kiman diye, ami khan Naga khan para bi mon bishi diye. Ene etu tu tai ke praise kura nohoi de, personally moi tai ke jania tu na. Etu para even at our level na, ami bi etu etia CM na hoile bi CM office te bi koi dise, madam bi koi dise na, DG khan bi extraordinary case na. Etu khan toh ami khan sob pursue kuribo. 10 battalion CO para commandant sahab bi yate ase na. Tai para kiba kuribo, second hand AP CO para bi na, tai khan para initiate kuri kena tate kiba kuribo. jointly na, moikhan BHQ level te bi na, CMO office te hoile bi, ami khan bi jinia manu ase na, inika case to extraordinary case ase to. So, other ami khan NSF hobi, NSSB hobi, ki ki hobi na, inika case te to ban ase, etu nadibo lage, etu to nahobo lage, tai khan bi na, extraordinary case ase etu khan na, tai khan for the service of the society na, jan dise to na, etu karne etu khan to rasta te rukhawa to nahobo ala enia bhabe na, ami khan we will give all our efforts na, jointly na, kiba koile inika case te nadile to kun ke dibo na, etu khan backdoor appointment ase, etu eku hok nai, societies alak alak khan para alak kura khan bi na, etu khan to genuine case ase de, etu para with full genuineness na, etu directly moi la table te nahibo, but since I'm involved here today na, ami bi moi la side te bi Home Minister side khan hobi, BHQ te hobi, hoile CMO office te hoile bi na, we'll give our best na, etu to assurance di ase na, and they should get it. Inia nohoile kun pabo na, etu para assurance di ase etu, we'll give our best na. Hosa baba para koa to na, tai khan bacha nishina, hosa bi tai khan nijor bacha laga hi ase, bacha nishina hi ase. Ama khan to tai khan laga PHQ te boha ama baba khan hi ase to. Aru ama khan laga bacha nishina hi tai khan jai jaise. This is the most unfortunate thing. Ama khan, I can understand apni khan laga etu, moi ki bi iman karke ase, ama baba khan, behen kokai bhai sab, etu easy na hoy. Apni khan laga pain moi bujhe. I have lost my father very early in my life. And this is something which cannot be, you know, neither this pain can be repaired. Nobody can ever substitute them. Tai laga place to kun bi lobole na paribo. Moi completely buji ase, etu karne hi ahise. Ketia ketia ba tai laga birthday hobo, anniversary hobo, kunba ghor te festival hobo, aru etia Christmas ahi ase, New Year ahi ase. Every family has plans. I can understand the pain and I offer my deepest, deepest condolences to all of you. On the behalf of my department, my seniors, my juniors, my colleagues, we are extremely sorry for this unfortunate incident that has happened at Jalukie. Aru etu etia baba koa nishina aru chairman sahab para koa nishina, tai ki koise, etu hosa ase. They were on the bona fide duty, they were performing their duty, firing hoise, unfortunate, and tai khan to unfortunately casualty hoise. But I assure you, on my behalf and behalf of the whole department, aji PM hoise, kokai koise na, kineka, ama khan to conviction hi lobo, don't worry, etu ama khan laga responsibility ase. Manu ama khan hosa dhurise. Etia additional CP para tai khan apni ke FIR copy, arrest memo sab ekta ekta copy share kuri lobo. To apni khan jani jabo. Along with that, PM hua piche te ama khan FSL laga expert opinion lobo. Kile mane ama khan laga banduk para goli chula time te kiba kibi striation marks thake, grooving thake. To goli te etu body para etu empty cartridge ahile etu match koraile complete match hoi jai, that forensically prove hoi jai scientifically, etu banduk para hi goli chulise. To apni etu to tension na lobi, etu this is our responsibility to get this done. Don't even think that we will not take it seriously aru pursue na kuribo, supervise na kuribo. DG hoile bi, ADG LO hoile bi, additional DG Adam hoile bi, sab mon bishi chinta ase. Everybody is worried and we will ensure proper supervision, proper monitoring, aru accused to etu punishment pabo hi pabo. Ki hoile, I assure you all, ama khan yate hi ase. Dimapur te tai thakibo, moi PHQ te thakibo, anytime you can come meet us. Moi rati 11 o'clock Khonoma te baba tai laga uncle ke touch te ase, nijor para call kurise, nijor para ama khan sai ase, KV, ama khan sab apni khan logote touch te ase. Ki ki number pai ase, I am trying to convey you all, we are there as a department, this is our responsibility. Aru secondly, apni khan koa to ex gratia, there is a notification 2013 laga. Utu notification hisab para ama khan laga kun police employee bona fide duty te eneka sacrifice hoi jai, martyr hoi jai, tai khan ke 2 lakhs ex gratia dibole niyom ase. Utu karne ama khan file process start kuri dise, etu tu apni khan ex gratia pai jabo. Aru baki to tai khan laga ki ki due ase, this is our responsibility. Apni khan ekta ekta application as soon as possible di dibi. Ama khan phat phat sab kurai dibo. Tai khan laga risk insurance thakile bi, GIS thakile bi, aru GPF ki ki contribution tai khan dise, utu sab apni phat phat pai jabo. Etu to moi personally apni khan ke assure kuri ase. Acha, job replacement bi apni khan koise, utu to apni khan sab jani ase, compassionate appointment to, hoi, niyam to ase, hoile bi etia to ban ase. But amak apni khan etu application dile, aru government para ekta rasta ulai dile, kineka niyam hobo? Etu apni sab jani ase, Nagaland Staff Selection Board etia bohi ase to. To ama khan para grade constable laga aru kineka hobo, etu ki niyam ahibo, utu time te ama khan tu facilitate 100% kuribo. Hoile bi etia koa that job lage, kile mane etia ban ase, immediately action lobole naparibo. Ex gratia ama khan hath te thakise, ama khan sab tie up hoise. Eku chinta nai. Tai laga ki dues ase, ama khan laga responsibilities ase, apni khan sab pai jabo. Accused dhuribole, osa para accused dhuri kena custody te ase. FSL laga expert opinion loi kena, match kurai kena, within next 1 month to etu charge sheet hobo hi hobo. Aru tai to jail te hi thakibo, aru trial bi as soon as possible start kurai dibo. Etu to I am assuring. Anything else I can do? You people have my number. Please let me know what or more I can do for you guys. Please accept my condolences. Please accept my heartfelt. Kiman bi pain koile bi, I can't express it. And I'm so sorry for this. Extremely sorry on behalf of my department. Extremely sorry to all.